Un poème de Federico Garcia Lorca. Pluie. La pluie a comme un vague secret de tendresse, plein de résignation, de somnolence aimable, discrète, une musique avec elle s'éveille qui fait vibrer l'âme lente du paysage. C'est un baiser d'azur que la terre reçoit, le mythe primitif à neuf réalisé, le contact d'une terre et d'un ciel déjà froid, dont la douceur d'un soir qui n'en finit jamais. C'est l'aurore du fruit, la porteuse de fleurs, la purification du Saint-Esprit des mers. C'est la dispensatrice de vie aux semailles, la voix de l'inconnu en notre cœur amer. Le terrible tourment des vies qui se perdent, le sentiment fatal d'être arrivé trop tard, l'inquiète illusion d'un futur impossible, l'inquiétude qui a la couleur de la chair. Elle éveille l'amour dans le gris de ses rythmes. Notre ciel intérieur s'empourpre de triomphe. Pourtant, notre confiance en tristesse se change à contempler sur les carreaux ces gouttes mortes. Ces gouttes sont les yeux de l'infini qui voient le blanc de l'infini qui leur donna naissance. Chaque goutte de pluie en tremblant sur la vitre y fait divine, une blessure de diamant, poétesse de l'eau qui a vu et médite ce qu'ignore le fleuve et tous ses affluents. Sans orage ni vent, ô pluie silencieuse, douceur sereine de sonnailles et de lumière, pacifique bonté, la seule véritable qui, amoureuse et triste, a la chute légère. Ô pluie franciscaine, où chaque goutte porte une âme claire de fontaine et d'humble source, quand, lentement sur la campagne, tu descends, les roses de mon cœur à ta musique s'ouvrent. Le psaume primitif que tu dis au silence, le conte mélodieux que tu dis au ramé, mon cœur, dans son désert, le répète en pleurant, sur une portée noire et profonde, sans clé. J'ai la tristesse en moi de la pluie sereine, tristesse sans espoir de l'irréalisable. Je vois à l'horizon une étoile allumée, mais mon cœur m'interdit de courir pour la voir. Tu mets sur le piano une douceur troublante. Ô pluie silencieuse, ô toi qu'aiment les arbres, tu donnes à mon cœur la vague résonance qui fait vibrer l'âme lente du paysage. Le pressentiment. Le pressentiment est la sonde de l'âme dans le mystère, l'instinct du cœur qui fouille les ténèbres du temps. Hier est ce qui est flétri, le regret et le cimetière du souvenir. Avant-hier
est ce qui est mort, le gîte de l'idée agonisante des Pégases sans frein, maquis de la mémoire et désert perdu dans le brouillard du songe. Rien ne trouble les siècles passés. Nous ne pouvons arracher un soupir aux choses révolues. Le passé revêt sa cuirasse de fer et se bouche les oreilles avec l'ouate du vent. Jamais on ne pourra lui arracher un secret. Ses torsades de siècles et son cerveau aux pensées flétries dans les limbes n'offriront jamais le breuvage qu'appelle le cœur assoiffé. Cependant, que l'enfant futur nous révélera un secret lorsqu'il jouera dans sa couche d'étoiles. Il est aisé de le tromper. C'est pourquoi, donnons-lui avec tendresse notre sein, car la taupe silencieuse du pressentiment nous rapportera son hochet lorsqu'il se sera endormi. Élégie du silence. Silence, où mènes-tu tes ondes que profanent des rires, des paroles et les sanglots de l'arbre? Comment effaces-tu la vapeur des chansons et les taches sonores que les lointaines vagues laissent sur la blancheur sereine de ton voile? Qui ferme tes blessures lorsque dans les campagnes une vieille noïria plante sa flèche lente dans ton cristal immense? Où vas-tu si, le soir te blesse l'angélus si trouble ton sommeil, l'essaim des champs confus et la rumeur dorée qui tombe sur les monts bleutés en sanglotant? La bise de l'hiver fêle ton bleu céleste et la plainte muette d'une froide fontaine saccage tes bosquets. Où tu poses les mains, tu rencontres l'épine du rire ou la brûlante hache de la passion. Si tu vas vers les astres, le concert solennel des oiseaux de l'éther détruit tout l'équilibre de ton secret esprit. À vouloir fuir le son, tu deviens son, toi-même, spectre de l'harmonie, ombre de cris et plaintes. Tu viens pour nous apprendre, au milieu des ténèbres, la parole infinie, sans haleine et sans lèvres. Percé de milliers d'astres et gonflé de musique, où mènes-tu, silence, ta douleur chimérique? Douleur d'être captif d'un tissu d'harmonie qui aveugle à jamais ta fontaine sacrée. Et tes ondes, troublées de pensées, tu entraînes aujourd'hui la poussière des douleurs anciennes, l'écho des inflexions à jamais effacées, le tonnerre lointain de l'océan figé. Si Jéhovah s'endort, monte à son brillant trône, brise-lui le front, le poids d'un astre mort pour en finir vraiment avec cette musique éternelle et ce jour sonore d'harmonie.
un poème de Federico García Lorca. Chanson de printemps. Les enfants sortent joyeux de l'école. Ils mettent dans l'air tiède d'avril une note tendre. Quelle allégresse au profond silence de la ruelle. Un silence pulvérisé par des rires d'argent clair. Je chemine vers le soir entre les fleurs du verger et laisse sur mon chemin les larmes de ma tristesse. Sur la colline solitaire, un cimetière de village semble un champ ensemencé avec des graines de crâne. Les cyprès y ont fleuri comme des têtes géantes qui, de leurs orbites vides, sous leur chevelure verdoyante, contemplent l'horizon, méditatif et dolent. Avril divin qui arrive chargé de soleil, de parfums, empli de nids dorés, tous ces crânes en fleurs.